Le sofer, li an sal, li stab, so leta de sante, li konsian, li stab, e li pe gagn resevwar so bann tretman li osi. E nou fini pran tou dispozision, e lematin, tou bann spesialis ete deza la, le sirzien, bann orthopaedic surgeon, anestezi, tou dimoun ansam, okontrer, e mo remersie o non di minister, mo remersie tou bann staff ki mobilize pou donn bann premie swin a tou sa bann blese la. E la, nou osi, touzour, kouma zot kone, nou ena bann problem de plas, sirtou lematin. Me la, efektivman, tou bann dokter inn pase, nou pe fer plas e nou finn resi akomode tou bann blese ki finn ena. E bann travay routinn pe gradyelman retourn a la normal. Epi ena plizier ki ena bann fraktir lame, ena lipie, e sa osi pou fer zot loperasion, pe atenn a zot. E sel zafer, nou bann loperasion routinn, posibleman, nou pe bizin, e posibleman, sertin pou bizin ranvwaye, parski la, nou bizin get bann irzans avan tou, sirtou se blese. Me sa ki mo kapav rasire, depi ki tou vini, la, valer di zour, tou stabilize, tou dimoun, e mo remersie zot tou, finn met lame a lapat pou fer le travay ki bizin lematin. E la, gradyelman, lezaktivite de lopital pe retourn a la normal. E seki vini pou zot bann randevou, dokter la pe get zot, seki ena pou admet pe get zot, alor tou stabilize a ler ki mo pe koz avek zot. Nou pena tou bann ka presi, me pou ena enn rapor ki mo sir e sertin, e le senior chief executive e latase de pres di minister pou kapav partaz avek zot dan lezer ki vini. E nou bizin dir osi ki le minis ete sir plas depi tre to, depi li tann laksidan, li la deza, e li finn sapot tou bann tretman, tou bann apros ki finn ena anver sa bann blese la pou ki tou pas a la normal. Mwa, se le dokter Naour, direkter de lopital Jeetoo. Monsieur Bhagwan, le senior chief executive du ministère de la Santé. Ok.